que podamos cocinar cosas así, o estamos que nos pasamos. Así que si ustedes, como les iba a decir, si ustedes quieran que eso sea normal, que ustedes hagan. Si ustedes bueno, pues con eso sí, y fue un plato de comida. No, dejamos que una cosa que se llama focaccia. Después yo pongo esto aquí. Eso no tiene que hacer eso. Eso es todo. Lo queríamos todas esas cosas. Pues cuando se me termine, pues esto le voy a traer otro videito para que les disfruten. Ay, no, sí, también me gusta lo que se así que, a ver, eso es lo que quería decir, porque no hay más.